Oh, my God.
Abonim degen şan, hemişe bana şunday Türkman elimi zengli bab halkımızı toylarda hizmatta bulin, cerengdar avazları hiç kaçan armasın. Azmi boncuklar, yanakır bu ara. Toylar mübareği bulsun. Bugün Cumayevler Hanadanı da koşa toylar. Timur ekemizi tuğulgen külleri, ayyamları kalabilirse Samircan, Allah Nurcan, Rasulcanlarının sünnat toyları. Bu oylanın bugünkü acayip fırsatlar bulan Çin kalbimizden tebrikleyiniz. Aziz mehmoncalar, endi navbat tebrik sözlerge. Hazır davramızga hurmat bilen. Sağ olun apacan, toylarım mübarek olsun. Hazır davramızga hurmat bilen. Sabina apasının işgirleri gelsinler dövremize. Sabina hanı işgirleri var mı dövremize? Marhama dövremize gelsinler, pajalısı. Toy sağdığımız çeşitli işgeler çakkan çakkan gelinler güzel kızlarımız. Toylar kutlu mübarek olsun azizler. Merhamet. Всегда был здоровым, крепким и радовал своих внуков. Всегда им был опорой. Поздравляю вас с днем рождения и поздравляю мальчиков их праздником. И от нашего коллектива хотим вручить вам маленький наш подарок. Тимураге, мы тоже присоединяемся. Желаем вам самое главное крепкого здоровья, благополучия, теплоты, доброты. Уютно в вашем доме. Дай Бог вам здоровья, крепкого здоровья. И чтобы вы не вздумали стареть и не вздумали болеть. Хемше шуна гюрбюр еке жаным. Хемше взяли түркмен елімізің, лебап халқымызың ішінде юреген сәнеткарла сізің тойларымызда қызматта басын еке жаным. Тойлар мұбарай басын. Сәрпаларан, подаркаларан мұбарай басын. Добрый вечер, дорогие гости. Спасибо вам, что пришли на наш праздник. В этот момент хочу передать поздравления от имени моей мамы и моих младших сестер и братиков. Дедушка, с днем рождения тебя! Мой самый любимый, самый единственный дедуля. В этой жизни ты дорогой, добрый и самый веселый, и самый близкий по духу человек. Ты всегда понимал, поддерживал меня. И человек, который ты всегда мне давал советы. В эти советы очень дорого меня и бесценен для меня. Спасибо тебе за заботу, которую ты даешь нам. Прими мои самые искренние и теплые поздравления в этот замечательный день. Я искренне желаю тебе настоящего богатырского здоровья, которого хватит как минимум еще на столько лет. Мы очень сильно любим, дорожим тобой, дедуля. С любовью искренне желаю тебя, любящая твоя Сабина, и мой самый маленький подарок, но очень важным подарком для меня. Аплодисменты Тимурджан Экемовичу. Я тоже завидую, вот что у вас такие красивые красавицы, внучата. Дай Бог, чтобы они всегда были рядом с вами, чтобы у вас всегда были прекрасные золотые дни. С днем рождения, Экеджаном! Спешу я вас поздравить с днем рождения, что жизнь не была только позитив, что все в порядке было с настроением и радовал рабочий коллектив. По жизни пусть вас всегда окружали надежные и верные друзья, а дома, дай Бог, Тимурджан Эгем,
вас всегда встречала любимая и крепкая, и даже сильная ваша любящая семья. Дай Бог вам всего-всего прекрасного. Самое главное – здоровье, крепкого здоровья, чтобы никогда не болели. Хем еще шаларымызын, ақтықларымызын басына көмп яшына кежаным. Тойлар күтімі барай басын. Хем еще мен ұшапа жаным, әмянымызда басын. Біле-біле бір-біріңізді сөйіп-сөйіліп, 100 яшылара керейін. 100 яста хэм, бір ястықта ястықташ болып қарам. Яна бір бар әзізлерім, тойларыма барай, Тимуржан әке. Дөреден кетпей, Тимур әкем. Азыр дөреге Тимуржан әкемің доғалары келсінлер, доғанчалары. Кәні келсінлер, Алтыбай әкем, Машқанасы білен. Әмі әшкіл апам, пожалуйста, доғанчалар, пожалуйста, келің дөремізді. Дөреге. Doğancanları, hoş gördük. Ayaldığınları kan Eke canına. Ereşkil apam. Ereşkil apa var mı devrede? Ereşkil apa. Пожалуйста, apacanım gelin kanı devreleri doldurup doldurup. Mayıs kızlarından neleri başın yastıkka etkende. Tuğuşkenlerin canlıları tuyu tomoşa okurgende. Karındaşın kadırdanın. Ağrısa kıyadı canın. Ohaynı kümlün sultanı. Tuyu tomoşa okurgende. İlahımın aşı Tümürcan ekemizin hemşe kümlün sultanı basın. Ohaynı canlar. Toylar mübarek basın. Merhamet. Uzaktan yakından gelen kardeşler. Bugün ekem bilen, ekemde olan günü, ceylerimin nakışında toyları mübarek olsun. Ekemin canına, yengemin canlıları sağ olsun. Uzak ömür, bak sadat, toy, her şey toylar olsun. Ceylerimin canı sağ, ömür uzak olsun, Kuday canım. Ben sağlık dilimen, iyi toylar olsun. Yenge, eke, can, canlarınız sağ olsun sizlerim. Ama koşma akılına kutsat edin. Timur Ake, yaşınız uzun olsun, canınız sağ olsun. Şimdi hemşe derajınıza toylar yolu kursun. Yenge size uzun olun, canınız sağ olsun. Şimdi de aktıklarınızın hemşe toylarını görüp yürümek nesil etsin. Canlarınız sağ olsun. Ha, поздравляем, canınız da sağ olsun. İzdağınız birlik. Yine bu növerilere nesip olsa sünnet önemli tutmuş, kettet önemli durma nesil etsin. Haydi bay çaktın nesip olsa hemimiz bile lezgah çakmadınız. Demek ki yaşınız uzun olsun Kutay canım. Sağlıklı olsun. Tutanınız altın olsun. Nime dileğiniz olsa hemimiz hasıl olsun Kutay canım. Ciğerlerim hem hemimiz sünnet oyunu kutlamam. Nesip olsa Gülcahan, Ayı yengem gelenden sonra sağlamak yine işlep gelsinler. Hemeniz bir ağzı bir güne oturup kutlayalım. Yine bir sabah. Tamam. Bizler de hem bizlerin adımızda hemen padarka. Koşuramızda hemen nesip etsin hemelerinize. Hemen bir yaşınız uzun olsun, canınız sağ olsun. İlk yaman gibi uçunu tüket olsun. Ciğerlerime pozdravlayın. Қошы тойларыма барай болсын, Тимуржан әкем. Қана әке жаным оғылары, забардасы егітлерімізді өрей әкесілі қана. Әке жаным оғылларының адымнан сәрпалары бар екен. Қаным арқамат, егітлер, дағанызге.
sizga yor bo'lsin. Sevikli yoringiz bilan 100 yoshlarga keling. Farzandlaringiz nevara chevaralar hamisha yoningizda bo'lsin. Marhamat o'raga Temirjon aka o'g'illarga sizlar zebardas yigitlarimiz. Atajonda sarfalar bor ekan. Sarfa qamaldim. Tabrik sizlar ukajon. Qisaman ber ekan, meni ham ma'lum. Qani pozdravitini sizlar enajonimizga, atajonimizga marhamat. Tamam, sağ olsun. Ana, güzel. Ulan atamdan yaşıyor. Ata, size hem can sağlık, size hem son rejdeni. Yaşınız uzun olsun. Tümür Ege, yaşınız uzun olsun. Perzentleriniz hem şey yanınızda olsun. Serpalara mübarek olsun Ege'can. Sizler var yakın insanlardan, kalbinizde yakın bölgen insanlarımız. Bizni Levov elimizni ajoyib jonli ijrodagi qo'shiqchilarimiz, ustozlarimizni davraga taklif qilamiz. Marhamat azizlarimiz. Hozir tabrik so'zlari bo'lsin. Undan keyin lazgila. Yaqin boringmi kamera bilan? Kamera podajite k nam. Mana shu stolimizda hamma san'atkor bormiz. Мы гордимся вами. Махамат. Экеджа. Хэмиша Түркмен елімізден, Левов халқымыздың тойларында қызметте болған. Тойларың мүбарек болсын. Алло. Бір. Аллажан Темреке. Тойлар мүбарек болсын. Ақтықтылар мүбарек болсын. Canınız modana sağ olsun. Yengem bilen bile artık çoğulup yoğulup yüz yerini görmek miyesel etsin. Altıva yeniğimizin hem yaşları kutlu olsun. Şimdi bir ya ha? Bu arama açsam. Ege koydan mübarek olsun. Kıracın ömrünü uzatasın. Hem için şu toylardan gündüz açayım ben sana geleceğim. Şu çarşının içinde aparat taraftan sol kıdırlarda bir de ustasın. Son kıdır demez, ön kıdır de. Baş kıdırdan gel oturan ustasınız. Usta! Şüphesiz bana
den rождения той. Sünnet toy. Yenem yine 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 toyu. Benle oturmuşsun ah ey aman ey aman. Temel Ege, kulacağım burnumuza gelsin. Şu günlerden minnettar bize. Hay aman ey, hay aman ey aman. Şurada bir tane ustamız var oturan, gelin kan usta beriye gelin. Ömrümde gezmeler gül güzel seyreler. Pesi bahar istemerem bir gün olmasa. Bulbağ o seyrim neylerem neleri. Olmasa aman ey aman. Thank you.
aşkıyla var oldum. Şu sənətkarlarımız həmişə mənə şu dövrədə oturgən barcha mehmancalarımızı toylərdə xizmatda bolsunlar. Azizlər, bugün mənə şu kaşanaga toplangan barchamızga Allahım mənə şunday toylarını miyəsər qasın. Hər bir şu dövrədə oturgən insanların oylərdə mənə şunday sünnat toylar, yaş toylar bolub tursun. Uşa toylarda həm biz xizmatda bolaylik. Hazır dövrəgə toy balalarımızı təklif qılmasdan burun maması qanı Halima. Halima Mamacan'a gelin kanı dövrege. Kanı bu toy balaların gilemleri tayar mı? Yiğitle, kuşro yiğitle gilemleri dövrege düşeyin. Hazır toy balaları dövrege tekliyik kulağımız. Mamacan'a siz gelin dövrege hocam. Halima Pacan, koşa toylar mübarek olsun. Bugün sizin hanadanınızda koşa toylar. Sevgilinizin yaş toyları. Mənə axtıqlarımızın sünnət toyları. Sizin həm yüreğinizdə bir uruq duran, balqıb duran arzu armanlar diləklə vardır, axacan. Toylar mübarək olsun, marhamat. Uzaqdan yaxın gələn biz dostlarım. Dacanım, həməmizə şirin sünnət toylar. Nəsib etsin, əfənin əlinə verələrimin toyları. Qutluq olsun, dacanım. Diplom toylarında, vaxt toylarında şuna qutlamaq həməmizə nəsib etsin. Yine bir gelenlerinize rahmet, onur yakasın. Barından yiyip içi oturunlar. Abacan, şu aydan arzu arman dilekleriniz hem şim aşkınıza yar olsun. Sevgili yarınız hem dilekler attınız mı? Timur Ekeme. Nime babamız ayağım uzak ömür versin, can sağlık olsun. Kudacan hem şebzenin aramızda şunu dik yüresin. 120 yaş versin. Kudacan her şey ikimiz harbi mürrük baba olup yürüsün. Kudacan yaşlarımızın oğlu, oğullarımızın, kızlarımızın, gelinlerimizin. Kudacan her şey şunu yakşı güllerden kuşmak hemen sen nesil etsin. Cumhur Ege, hazır apacanım atları. Allah canlı ömrünüzün sonuna çe bile koşa karanlar. 100 yaşa girinler. 100 yaşta hem şu mama canınız sizin yanınızda olsun, siz hem şu mamanın yanında bulun. Allah canım sizlere dinle yakışı güller versin. Perzentlerinizin aktıkları, çoğulukları bakmak olan peşan. Abam hazır açacak oldu da sizi yakışı göremem bu adam. Doğru mu? Tanışı yakışı göremem. Aydın Afa. Yakışı göremem. Kırstaylı olsa yakışı olsa da kırstaylı. Size maydan kırstaylı olsa size Zalatay'a yetibeli bilir değil. Zalatay. Zalatay'a yetibeli bilir. Lüblü neye maydan? Lüblü. Ayağlara lüblü demesek şota girmedi. Başımda ipak romalar, yanağında bir tane halam. Başımda ipak romalar, yanağında bir tane halam. Baktamayım aya cemalem, yorumlarım nasıl halam. Baktamayım aya cemalem, yorumlarım nasıl halam. Canım polik, canım polik, sızmanı sileyim ağzım tanım polik.
şu apacanımı Süleyman Sultan'ım olup yürüyüverin. Hiç kaçan kanadınızda hemen güllep olmasın. Hazır dövreye. Güzel yiğitlerimizi teklif kılamız şu mamacanının arzu armanları edip elleri bilen tiken körpelerin üstüne yuman adamız. Kanı gelsinler kanı. Yiğitlerimizi alıp dayıcanla emekle kızla yerli yerinizde oturup çağlar çıkmasın devreye. Yerli yerinizde. Dine toy balalar. Kanı toy balalarımızı devreye çıkardık. Michigan balım ben, Tilla balım ben, Michigan balım. Kapalı kusur toparlanır, vakar acına kırışır.
çalıp çapıp yürüyün duy bana, duy bana, şeker bana. Duy bana, şeker bana, duy bana. Her şalıp çalıp çapıp yürüyün duy bana. Toy balalarımızı baktın hiç kaşa gözle değmesin. Ana canı ata canı. Mama canı bu canlarına hemşe mihriban. Vafalı yiğitler bolsunlar. Dövreden gilemlere ayıralı mihman canları. Hazır derece.